Demoñonan i porkonan. Lesa Mateo ocho, 25 te 34. I su disipelnan a bin serka dje i a lant'é for di soño, bisando, Señor, salba nos, nos ta peresé! I el a bisa nan, Pakiko boso tin miedu, boso, hende di poko fe? E ora ei el a lanta i a reprendé e bientunan i e laman, i a bira kompletamente kalmu. I e hendenan a keda atmirá, bisando, Ki sorto di hende esaki ta ku asta bientunan i laman ta obedesé? I ora ku el a yega na e otro banda na e tera di e gadareonan, dos hòmber poseé pa demoño, kendenan tabata sali for di e tumbanan, a bin kontr'é. Nan tabata asina violento ku ningun hende no por a pasa pa e kaminda ei. I mira, nan a grita, bisando, Kiko nos tin di hasi ku bo, Yu di Dios? Bo a bini akinan pa tormentá nos promé ku tempu? Awor, na un distansia for di nan tabata tin un trupa grandi di porko ta kome, i e demoñonan a kuminsá rog'é, bisando, Si bo ta bai saka nos afó, manda nos den e trupa di e porkonan. El a bisa nan, Bai! I nan a sali i a bai den e porkonan. I mira, henter e trupa a basha na kareda for di un bahada steil den laman i a peresé den e awanan. I e kuidadónan di porko a hui bai den e stat i a konta tur kos, tambe loke a pasa ku e hendenan poseí pa demoño. I mira, henter e stat a sali pa kontra Hesus, i ora nan a mir'é, nan a rog'é pa sali for di nos region. Kiko tur dos e relatonan aki ta siña nos over di e poder di Dios? Kon nos por haña konsuelo for di loke nos ta mira akinan enkuanto di su poder, spesialmente ora ku nos ta lucha ku kosnan ku ta muchu mas grandi ku nos? Den pensamentu hudiu tabata preroaktivo di Dios so pa goberná over di naturalesa i demoño. Despues di a kalma un tempestat violento ku un simpel palabra, Mateo ocho, 23 te 27. I su disipelnan a bin serka dje i a lant'é for di soño, bisando, Señor, salba nos, nos ta peresé! I el a bisa nan, Pakiko boso tin miedu, boso, hende di poko fe? E ora ei el a lanta i a reprendé e bientunan i e laman, i a bira kompletamente kalmu. I e hendenan a keda atmirá, bisando, Ki sorto di hende esaki ta ku asta bientunan i laman ta obedesé? Hesus ta baha na e kosta di ost di Laman di Galilea, loke ku tabata no solamente teritorio pagano, pero tambe ku kaminda ku algun hòmbernan ku tabata poseé dor di demoño tabata biba. Mateonan sinku, unu te 20 i Lukas ocho, 26 te 29. I ora Hesus a mira e multitut, el a subi bai riba seru, i ora ku el a kai sinta, su disipelnan a bini serka dje. El a habri su boka i a kuminsá siña nan, bisando, Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e Reino di shelu ta. Bendishoná ta esnan ku ta yora, pasobra nan lo wòrdu konsolá. Bendishoná ta esnan humilde, pasobra nan lo heredá e tera. Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, pasobra nan lo wòrdu sasiá. Bendishoná ta esnan miserikòrdioso, pasobra nan lo risibí miserikòrdia. Bendishoná ta esnan di kurason puru, pasobra nan lo mira Dios. Bendishoná ta esnan ku hasi pas, pasobra nan lo wòrdu yamá yunan di Dios. Bendishoná ta esnan ku wòrdu persiguí pa kousa di hustisia, pasobra di nan e Reino di shelu ta. Bendishoná boso ta ora ku hende insultá boso i persiguí boso i ta gaña tur klase di maldat riba boso pa mi kousa. Regosihá i sea kontentu, pasobra asina nan a persiguí e profetanan ku tabata promé ku boso. Boso ta e salu di tera, ma si e salu pèrdè smak, ku kiko e lo wòrdu hasí salu atrobe? E no ta sirbi pa nada mas sino pa wòrdu tirá afó i pa hende trapa riba dje. Boso ta e lus di mundu. Un stat situá riba un seru no por keda skondí. Tampoko hende no ta sende lampi pon'é bou di un kaha di midi trigu, ma riba un kandelá, i e ta lusi pa tur e kas. Laga boso lus bria dilanti di hende di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. No kere ku mi a bin pa abolí e Lei òf e Profetanan. Mi no a bini pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yote ni tilde di e Lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Pasobra mi ta bisa boso ku si boso hustisia no surpasá hustisia di e eskribanan i e fariseonan, Boso lo no drenta e reino di shelu. I nan a bai na e tera di e Gadareonan, kual ta keda enfrente di Galilea. I ora ku el a baha na tera, a bin kontr'é un hòmber for di e stat, kende tabata poseí pa demonio i kende pa un tempu no a pone paña na su kurpa i no tabata biba den kas, ma den tumbanan. I ora ku el a mira Hesus, el a dal un gritu i el a tira su kurpa bou su dilanti i a bisa na bos altu, Kiko mi tin di hasi ku bo, Hesus, Yu di Dios Altísimo? Mi ta roga bo, no tormentá mi. Pasobra e tabata ordená e spiritu impurunan pa sali for di e hòmber, pasobra hopi biaha esaki a poderá di dje, i e tabata mará ku kadena i bui i tabata bon sigurá. Ta agregá algun detaye na e storia di e hòmbernan poseí pa demoño. E demoñonan ta identifiká nan mes komo legion. Un legion den ehérsito tabata nifiká 6000 sòldá. E demoñonan a keda mandá den 2000 porko. Hopi a puntra nan mes dikon e demoñonan a pidi pa wòrdu mandá den e porkonan. Un tradishon ta siña ku e demoñonan mas tantu tabata odia kanamentu rònt pòrnada. Nan tabata preferá kualkier tipo di alohamentu, asta si tabata un porko impuru. Un otro tradishon tabata siña ku demoñonan tabata tin miedu di awa. I Hesus mes a hasi referensia na demoñonan buskando lugánan sin awa. Lesa Mateo 12, 43. Awor, ora ku e spiritu impuru sali for di hende, e ta pasa di lugánan seku, buskando sosiegu. I e no ta haña sosiegu. Tabatin tambe tradishonnan hudiu ku tabata siña ku demoñonan por tabata destruí promé ku e dia apokalítiko final di Señor. Tòg, e punto mas importante ta esaki, e kondishonnan destruktivo di e hòmbernan den e historia aki ta eksaktamente e kondishon destruktivo ku Satanas ta deseá pa e yunan di Dios. Pero Hesus a kambia nan bida kompletamente. Tur loke ku Satanas ta buska pa hasi den nos bida, Hesus por i lo hasi pa esnan ku skohe pa duna nan mes na Kristu. Di otro un forma nos ta indefenso kontra di Satanas. Nos ta sea na esun banda òf na e otro banda den e gran kontroversio. No importá kon fuerte i sin kompromisio e ta zona, Hesus lo no por a ekspresá e bèrdat aki mas kla di loke ku e a hasi ora di el a bisa, Esun ku no ta ku mi ta kontra mi, i esun ku no ta rekohé huntu ku mi ta blama. Lukas 11, 23. Esun ku no ta ku mi ta kontra mi, esun ku no ta rekohé huntu ku mi ta plama. Ta dependé di nos na ki banda nos ta. Lesa Juan 10, 10. E ladron a bin solamente pa hòrta, pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan tin bida i pa nan tin'é na abundansia. E ladron no ta bin sino pa hòrta i pa mata i pa destruí. Ami a bin pa nan por tin bida i pa nan tin'é mas na abundansia. Kon esaki ta apliká no solamente na e demoñonan, pero na nos mes tambe i na nos bida? Di ki forma nos por i mester ekspresá e loke ta permití aki?